Foreldrar við Arnarbakka í Breiðholti eru óttaslegnir vegna sprautufíkla og ofbeldismanna sem hafast við nálægt gömlum verslunarkjarna í hverfinu. Fólki hefur verið hótað líkamsmeiðingum og sprautunálar fundist í bakgörðum. Núverandi og fyrrverandi starfsmenn Orkuveitunnar hafa orðið fyrir þöggun á sínum málum í tengslum við skýrslu innri endurskoðunar um málefni fyrirtækisins að stjórnarmanns í Orkuveitunni. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, segir samkomulag útgöngu Breta úr Evrópusambandinu innan seilingar. Framkvæmdastjórn sambandsins samþykkti í dag drög að yfirlýsingu um framtíðarsamband Breta og ESB. Vís hefur samþykkt að greiða bændum í Álftaveri bætur vegna tjóns í skýstrókum í sumar, þrátt fyrir að hafa hafnað bótaskyldu í upphafi. Samkvæmt bráðabirgðamati nemur tjónið tæpum 8 milljónum. Hjá Fjallalambi á Kópaskeri er allt tilbúið fyrir útflutning á lambakjöti til Kína. Með því er þið hægt að auka framleiðslu fyrirtækisins þriðjung. Gott kvöld. Íbúar við Arnarbakka í Breiðholti segja að ófremdar ástand ríki í hverfinu vegna sprautufíkla og ofbeldismanna sem þar hafist við. Fólki hafi verið hótað líkamsmeiðingum og sumir foreldrar þori varla að senda börn sín ein í skólan. Hluta af gamla verslunarkjarna hverfisins hefur verið breytt í íbúðir og það ríkir mikil óreglega sögn íbúa í nærliggjandi húsum. Verslunarkjarnin Og svo er það Kastljós kvöldsins Einar. Já. Ég ætla að fjalla deilurnar í sjómannafélagi Íslands. Heiðveig María Einarsdóttir sem var rekin úr félaginu á dögunum kemur í þáttinn og mætir formannsefni stjórnarinnar Bergi Þorkelssyni en hann verður sjálfkjörinn að óbreyttu innan skamms enda hafnaði kjörstjórn lista Heiðveigar í fyrradag. Og það er alveg hugsanlegt að þau verði ekki alveg sammála í þessu viðtali. Þú veit það. En við ætlum að fara og sjá hvað það er sem að verður boðið upp í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Við kynnumst rafíþróttum á Íslandi betur, en nýlega voru rafíþróttasamtökin stofnuð. Ívar Ásgrímsson er hættur með kvennalandsliði körfubolta og liðið stendur á tímamótum. Og við heyrum í ólympíumeistara ungmenna í 200 metra hlaupi. Ég get ekki einu lýst þessa tilfinningu, bara að vera ólympíumeistari. Og þá er það helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Foreldrar við Arnarbakka í Breiðholti eru óttaslegnir vegna sprautufíkla og ofbeldismanna sem hafast við nálægt gömlum verslunarkjarna í hverfinu. Fólki hefur verið hótað líkamsmeiðingum og sprautunálar fundist í bakgörðum. Núverandi og fyrrverandi starfsmenn Orkuveitunnar hafa orðið fyrir þöggun á sínum málum í tengslum við skýrslu innri endurskoðunar um málefni fyrirtækisins að sögn stjórnarmanns í Orkuveitunni. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, segir samkomulag útgöngu Breta úr Evrópusambandinu innan seilingar. Framkvæmdastjórn sambandsins samþykkti í dag drög að yfirlýsingu framtíðarsamband Breta og ESB. Vís hefur samþykkt að greiða bændum í Álftaveri bætur vegna tjóns í skýstrókum í sumar þrátt fyrir að hafa hafnað bótaskyldu í upphafi. Samkvæmt bráðabirgðamati nemur tjónið tæpum 8 milljónum. Hjá Fjallalambi á Kópaskeri er allt tilbúið fyrir útflutning á lambakjöti til Kína. Með því er þið hægt að auka framleiðslu fyrirtækisins þriðjung. Og þessum fréttatíma er að ljúka og komið að íþróttum og veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er alltaf stútfullur af nýjum fréttum. Verðið sæl.